Anamibia. Anamibia. Taleni ke mhamuthiki. Taleni ke mhamuthiki ta. Hmm? Ninimike bi hampopi. Omuntu sheke ndo omuntu kuno omiliona kombaanga. Ngwe hepere. Ngwe hepere ashike kuna miliona kombaanga ngwe hepere. Ndee inimike mbi hampopi. Eh? Ipopi ike mbi hampopi. Hampopi ye kombinga hiipara nomilalo. Keshike ngowahi ko Twitter kunike space shoot your shot no under 18 eh iipala ike tayi popiwa omilalo ike ngowahi ko TikTok kachivule eelive dhili ko kombinga ike hokudata iipala ike omilalo ko Facebook natango kachivule eh iipala ike nomilalo taleni ike mpa muthike ya Namibia taleni ike mpa muthikuta hmm? anu muthike mpono anu yamwe naanyasha muka meemvula dhuukulupe amuka kali kuukulupe unike experience homilalo niipala ondala tupopyeni iipopiwa mbi tayi tutungeni tupopyeni opolitika tupopyeni kombinga yehumokomeho tupopyeni kombinga hokulwitha iimbuluma no corruption eh iinima mbi tayi tutungeni ampopi kombinga homilalo ike niipala ike neya kucomplain aye aaleli yaakulupe otaya kondjele kiipundi aakulupe oya tala kutya oh aantu mbano yokupopika omilalo niipala otaya ka lela ngaa mbano ohiko reason aakulupe taya kondjele kiipundi mbono yasha ye wete kutya ne kamunike future hmm? nande ne okwali ndi uvite mbano yomoSwapo Youth League taya complain anu aye oministry ho youth ohape okabudget okashona eh aleli otaya tu ningile iinima iiwanawa ngiini ngenge itatu ulike kutya otwi itulamo hmm? okay alelo oya hala ne okutuningila iinima iiwanawa eh otayi ipula ne kutya oh yakwetu oshigwana shaNamibia unene aanyasha natu ya ningile chike mani otaya mono kutya oh opo nee wu mone kutya aanyasha oto ya ningile chike nenge aNamibia owuna okupulakena kuyo eh opo ike umone kutya oya hala naanaa chike oh aleli otayi ya kapwikine shi hamupopi ko social media shaashi oku hamupopi yaye hwiyako yaadhike tamupopi kombinga hiipala nomilalo paife otayi yagane momitse kutya man ochila aanamibia natu ya ningile chike shike taapopi kombinga hiipala nomilalo otaya mono kutya o oh, aantu mbano natu ya pike ekondoma ya ka lalathane nawa hmm? natu ya pike ekondoma yo otaya dhengele shapwa shapwa o oh, mwameme otwe ku inekela mani kuna kona ndi ekondoma hono ayi atu kongele oshigwana chaNamibia ekondoma mani shapwa ne shashi ya doropa ya ota mono kutya oh otamu kongo ekondoma ee ya kandi dhina nee paife mara otandi dhi mono ota mono kutya oh ya ya otuna paife ngino otuna po budget yeemiliyona 111 ukongela oshigwana chaNamibia ekondoma kanyama ngeedhuvu dhono hotati moi moi man huh? namukomplaina ne ochili imaliwa aishe mbyono otayi yi meekondoma ohamu popi ihe kombinga yomilalo niipala amupewa she amupewa ekondoma eh yahulike popyeni tupopyeni iipopiwa mbi tayi tutungeni mbi tayi tu ayihumitha eliko lyoshilongo chetu komesho hmm? paife omuntu ota ti nee ah ngweye chimene ngweye totuyogelelike ngweye omiliyona oyo oyili nee pe ngananga miliyona kandihina manga otandi kongo onda hala nee tukonge atusheni opo ngwaa mono miliyona tango ta kwathele yakwawo mbeya taya tsikile okukonga hmm? moweekend ndji tuuka ndji kangodhi kandje okwali taka kongo osupu itili mala paife onde ka mpampangelitha nawa nawa onda hala ndike mu lombwele nawa nawa kombinga yehangano yo, yo, yo Forever Sun eh, ehangano ndi to vulu okuninga oshimaliwa shili legit eh, ndicho omwalike iimaliwa mbi yeendelela amu kengelelwike kochike onda hala tupopyeni eemhito dhokuninga oshimaliwa dhi dhili legit dhili genuine kayishi mbiya yo bitcoin ta no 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 chike no my life change no stokufera tokathika anhu taalili tati aya ano chimaliwa chandje mwechifara peni eh nelombwela anhu ima mbi ine risk mani lombwela anhu ochima ochima chino ogaranti kutya omuntu ota vene omuntu otaka ninga profit hmm? mara ngo mwitulike miima mbyono yomilalu ike niipala ano mwategela mukapopi iima mbi tayi mutungu nge mwaningi ngiini omulongi gwandje mo grade 4 putsema ko Bible school okwali ethimbo inatu hala okwiilonga ohe tu pula tati ano omwa tegelela okachana kamene osuuka opo mwiilonge eh ngananga paife andi mu pula nee kutya omwa tegelela okachana kamene osuuka opo mu popye iinima mbi tayi mu tungu nenge omwa tega mu mene eniga eh no man mo weekend ndi andi mu lombwele nawa nawa kombinga yehangano lyo Forever Sun nkene wuna okuninga oshimaliwa nomauwanawa gokujoina ehangano lyo Forever Sun ochiwete mo weekend ashike manga tuuka mo weekend onda hala mwiitale ya Namibia kutya omuwete ngaa mpa muthika ano taleni ke mpa muthikuta eh? oh aye.